Ukuze ndizobalapha nje, ndancedwa yiloo kitchen girl. Suka kuloo ndawo, bantwana bam, kodwa sibonga uje, sibonga uThixo, bantwana bam, ngoba kuloo kitchen girl naloo garden boy, kodwa wasinceda uThixo kuloo garden boy nakuloo kitchen girl, bantwana bam. Ngoko ke uThixo uyanceda, uThixo ngokwakhe. Sisuka kuloo ndawo, silapha ngenxa yezo kitchen girl, bantwana bam, silapha ngenxa yezo garden boy, bantwana bam. Wasinceda uThixo.